שוין לאנג געלערנט, נישט לאנג, אונז האבן שוין לאנג נישט געלערנט גארנישט אינעווייניג, סאו כ'טראכט צו לערנען אביסל. אונז לערנען מעניני דיומא פון די סוגיא פון המלחמה. סאו, עס איז דא, בפשטות איז דא מענטשן וואס האבן א פראבלעם, אדער ס'איז דא אמת'דיג א פראבלעם, אז א מלחמה איז אזוי ווי די. גרעסטע פראבלעמאטישע זאך פאר אידישקייט, פאר א געוויסע סארט אידישקייט עטליעסט. יא? דאס הייסט, ס'איז דא א עולם המחשבה, ס'איז דא א עולם הדעת, עולם התורה, וואס אונז קוקן אן פאר אידישקייט, עבודת השם, צו טראכטן, צו לערנען, צו פארשטיין. דאס איז בעיסד אויף די איידיע אז דורכן וויסן, דורכן טראכטן, דורכן גיין בדרכי האמת, גייט מען גייט מען אנקומען צו די אמת. דאס איז זייער א וויכטיגע זאך. דאס הייסט אז מען לערנט פשט אז ס'איז דא א אמת, ס'איז סאמהאו עקסעסיבל צו מענטשן, בדרך שכל, בדרך מסורה, נישט קיין חילוק אין איינע פון די וועגן, אבער אין א אין א וועג וואס עס פאסט פאר די אמת קענסטו זאגן, יא, די רמב"ם רופט עס אין די הקדמה צו מורה נבוכים, שיתאמת לך האמת מצד עצמו ולא במקרה, רייט? דאס הייסט, ס'איז דא אמת'דיגע וועגן פון אנקומען צו די אמת, ס'דא אמת'דיגע וועגן פון אויספירן די אמת, יא, דו ווילסט מאכן מענטשן גוט, איז מאך זיי גוט, געב זיי די גוטס, זיי זיי מסביר די גוטס, לערן עס פאר זיי. אז זאל נישט אויסהרג'נען אלע שלעכטע מענטשן. יא. דאס איז נאט אנלי דעט, באט דען דער איז אנאדער, סאו אין אנדערע ווערטער דאס איז סיי, וואס איז וואס איז די פוינט פון זיין א איד, וואס איז די פוינט פון זיין א מענטש, איז צו צו טון גוט און און ריכטיג, רייט? און ס'איז דא א פארקערטע שיטה, דאס הייסט די דרך אזוי ווי ידיים ידי עשיו, רייט? ס'איז דא א מהלך, וואס איז נישט א מהלך, ס'איז די ריאליטי פון די וועלט, ס'איז נישט נאר א מהלך, ס'איז דא א פאקט, א מציאות וואס וואס פירט זיך לפי וויאזוי די אלטע צינישע פילאזאפן האבן געזאגט, שטארקע טוען וואס זיי ווילן און די שוואכע דארפן ליידן וואס זיי וואס זיי ליידן. דאס איז וויאזוי די וועלט ארבעט, ווער ס'איז שטארקער געווינט, ווער ס'איז שוואכער פארלירט. דאס איז איין איין זאך וואס איז בפשטות כאילו אויב ס'איז דא א ריזן פארוואס די תורה איז לאפוקי פון די פון די איידיע, איך מיין אויב ס'איז דא א ריזן צו זיין צו זאגן אז עס זענען מענטשן וואס זענען אנדערש ווי אנדערע מענטשן, הייסט ס'איז דא מענטשן גוטע מענטשן און שלעכטע מענטשן, איז עס קען עס נאר שטיין אויף דעם, הייבט זיך עס אן פון דעם. און נאך ערגער איז עס, נאך מער קאמפליקעיטעד, אויב מען איז משעבד די טוב צו די כח, רייט? אויב דו זאגסט אז די וועג ווי אזוי איך גיי געווינען מיין וויכוח איז כ'גיי דיך שיסן, רייט? דאס איז האסט אויך נישט אפילו געוואנען, האסט נאר געשאסן די מענטש וואס זאגט עס, אבער די אמת בלייבט נאך די אמת, נישט קיין חילוק צו ס'איז דא מענטשן וואס זאגן עס. אקעי. סאו דאס איז די בעיסיק ריזען פארוואס, און כ'פארשטיי זייער גוט פארוואס ס'איז דא א התנגדות צווישן לימוד התורה און מלחמה, די אלע ליטוואקעס. אקעי אקעי איין מינוט, אבער די איידיע, די אלע ליטוואקעס וואס זאגן אז מ'דארף לערנען און נישט גיין אין מיליטער, זיי זענען נישט אינגאנצן משוגע, זיי האבן א זייער א שטארקע סברה. איך זאג א לימוד זכות. איך בין מסביר וואס די שורש דערפון. ניין, דאס איז די ריעל שורש דא. די שורש דערפון איז אז אונזערע וועג פון מצליח זיין איז פון לערנען, פון פון גיין בדרכי האמת, און די וועג וואס פון הצלחה וואס הייסט מלחמה, איז די טאטעל אפאזיט וועג, ס'איז די ס'איז די עשו וועג, כ'מיין עשו איז נאר א סימבאל, רייט? ס'איז די וועג פון די מענטשן וואס גלייבן נישט אין אמת. און נישט נאר די מענטשן, כ'מיין נאכדעם קומען אלע מיינע חברים און זאגן זייער פיין און וואויל, אבער די עולם הזה, די מציאות איז איז עד לעצמה, אזוי ארבעט עס. זייער פיין, אבער די מציאות איז א זייער פראבלעמאטישע מציאות, נישט קיין זאך וואס ס'איז אזוי גרינג און זאגט זיך אזוי גרינג, אקעי, סאו מ'וועט אויסהרג'ענען די אלע וואס זאגן שלעכט, וועט בלייבן גוט, יענע, ס'איז געווען, דאס איז א זייער א גרויסע פראבלעם. שטימט אז ס'איז א פראבלעם? נישט מסכים? טאמער מ'זאגט אז דאס איז די מהלך. אז ס'איז א אנדערע מהלך? די וועג צו אמת מוז זיין דורך אמת, אדער איך מיין צו זאגן אפילו נישט די וועג, איך מיין די פראבלעם איז נאט דעט דאס איך האב געזאגט אזוי כדי צו באווארענען קשיות, באט די מאר בעיסיק טינג איז אר יו א טרוט פערסאן אר אר יו א וואר פערסאן? נאכדעם קען מען זאגן תירוצים, כדי צו מאכן. אין ביטווין קען נישט זיין. דאס איז שוין דאס וואס איך די גאנצע שטיקל תורה וואס איך האב געזאגט איז צו באווארענען אז איינער וועט זאגן אז ניין איך ווייס די אמת אבער כדי צו מאכן דו זאלסט וויסן די אמת גיי איך דיך הרג'נען. אבער די פראבלעם מיט די סתירה איז בעצם אסאך פארדעם. די פראבלעם איז פאר דעם. וועם וויל מען מאכן זאל זען די אמת? יוזשעלי ס'איז מ'וויל זיי די לענד אדער וואטעווער, ס'איז נישט איינער שלאגט איינער, שמייסט זיך יענעם אן ער זאל זיך אויפהערן מער קיינמאל נישט עס איז נישט קיין דזשענעראל זאך פון מלחמה, רעדסט פון מלחמה אדער רעדסט פון צוויי מענטשן פייטן? קוק. יוזשעלי דא א ריזען פארוואס ס'איז דא א מלחמה, רייט? סאו ליסן. ליסן. א גאול וואס דו ווילסט אטשיוון, ניין? די גאול איז צו געווינען. אידער, ניין, צו געווינען און נאכן געווינען, אידער די לענד, געלט, ס'איז דא זאכן וואס מ'וויל נאכדעם. אז מ'קען אז מ'קען באקומען די לענד מיט אן די מלחמה וואלט מען געפיקט די אנדערע אבוויעסלי יענע וועג, רייט? וואס דארף מען די לענד? די לענד איז מ'זאל לעבן אין פיס. ס'איז אלץ די זעלבע זאך. ס'איז דאך אלץ בכלל. די מ'רעדט נישט די מלחמה לייק די פירסט מלחמה. קענסט דאך יעצט לעבן. יעדע מלחמה איז אנדערש רייט? לייק סעלף דיפענס וואן. נישט יעדע מלחמה איז יו נאו. אלע מלחמות זענען געבעיסט אין די ענד אוו די דעי אויף די זעלבע זאך אז כדי צו אויספירן עפעס אין די עולם הזה דארף מען שיסן מענטשן וואס לאזן נישט. מסכים? איך האב א אנדערע שיטה, איך האב א גאנץ אנדערע שיטה, איך האב א פייט מיט דיך, איך שיס דיך נישט, איך רעד מיט דיך. ס'איז א האול דיפרענט שיטה, ס'איז נישט נישט קיין חילוק וואס, איך האב אויך סעלף דיפענס, איך דו קומסט מיט דיך די. נישט יעדער ארבעט רעדן, רייט? האסט שוין געטרייט? אסאך מאל טרייט מען פאר דעם. אקעי, הייבסט שוין אן צו מאכן פשרות, הייבסט שוין אן צו מאכן עצות, איך טריי די, איך בין נישט געקומען צו זאגן תירוצים, איך בין געקומען צו זאגן קשיות, יא? נישט נישט געקומען צו מאכן תירוצים. נישט געקומען צו מאכן קשיות. די עולם מיינט אז מ'קען עפעס, נישט אלץ דוחק תירוצים. עט די בעיסיס איז דא א סתירה. האסט דא א מענטש וואס האט א אפשען צו רעדן אדער גיין מלחמה וואלט ער געפיקט דווקא די מלחמה וועג און נישט די קודם רעדן? יא, אוודאי. ס'איז אסאך א גרינגערע וועג. דאס איז א גרינגע וועג באט ניין, מין עס איז יוזשעלי איך ווייס אז די אנדערע מענטש גייט נישט האלטן ביים ביים אויסהערן וועגן דעם. איך קען אסאך מענטשן וואס זיי פאלט בכלל נישט איין צו רעדן. דו זאגסט שוין תירוצים, מ'האט געטרייט, דאס איז אלץ תירוצים. רוב, נישט רוב, נישט נאר דעם, רוב מענטשן. איך האב נייעס פאר דיר. רוב מענטשן ווילן נישט פייטן גלייך. עס פאלט דיך איין. עס פאלט דיך איין. ס'איז אסאך גרינגער, ס'איז אסאך בעסער צו פייטן. וואס פאר מין זאך איז דאס רעדן? ווי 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 געהערט געווארן אזא זאך? דאס איז פאר ווייבער רעדן. אקעי ביי סעלף דיפענס איז יא גוט באט דעמאלטס מוזטו. אגעין, יור יור אלרעדי סעינג עקסקיוסעס. דו האסט, דו קומסט שוין נאך מענטשן וואס האבן געזאגט אונז גלייבן אין די ביידע זאכן, קען מען טרעפן א וועג ארויס. דאס איז שיינע עקסקיוסעס און אפשר איז עס אפילו אמת, איך ווייס נישט. איך זאג מען קען נישט זאגן אז מלחמה אין דזשענעראל איז שלעכט, ביקאז אפאר מאל דארף מען עס. קען נישט. ס'איז אין די איידיע פון מלחמה איז, איך האב נישט געזאגט אז ס'איז שלעכט, איך האב נאר געזאגט אז ס'איז א אנדערע איידיע. קען זאגן אז דאס איז אמת, קען זיין די פארקערטע, די מענטשן וואס רעדן זענען די מדומיינים, ווייל רעדן איז נאר א אנדערע וועג פון פון שטופן מענטשן. קען זיין, ס'קען זיין. כ'האב נישט געזאגט וואס איז שלעכט און ס'איז גוט. ס'איז א אנדערע איידיע. ס'איז דא אזא אזא דרך דרך העולם וואס הייסט הייסט מלחמה, און ס'איז דא אזא דרך העולם וואס הייסט אמת אדער עפעס אזוי. אמת איז נישט גענוג א גוטע ווארט, אבער מ'דארף זאגן א געוויסע וועג פון אמת. קענסט רופן שלום אדער רעדן. יוזינג יור הענדס אר יוזינג יור מאוט. דאס איז בעיסיק בעיסיק דיפרענס און ס'איז. ס'איז זיכער דא, יא, אונז זענען זייער איינגער, אונז זענען, אזוי אונז, אזוי ווי אלע מיינע שיעורים, אונז קומען נאך אסאך מענטשן וואס זאגט אסאך דוחק תירוצים, און מ'קויפט די אלע דוחק תירוצים, און מ'פארגעסט אז די אלע דוחק תירוצים זענען וועגן צו גיין אזוי צווישן די משל הכרמים פון בלעם דארט, נישט זיך צו קוועטשן צו סאך דא, נישט זיך צו קוועטשן צו סאך דארט, און וויבאלד מ'כאפט נישט, מ'מיינט אז ס'איז שוין א גלייכע וועג, ס'איז נישט קיין גלייכע וועג, די גלייכע וועג ווערט געהאלטן דורך די מעגנעטס פון ביידע זייטן וואס שלעפן צו דא און שלעפן צו דארט, און מ'דרייעט ערגעץ, אויב מ'ווייסט נישט וואס די מעגנעטס זענען, גייט מען נישט גלייך. דעטס א דזשענעראל טינג שיטה דעט איי העוו. עניוועיס, דאס איז א סתירה, און דזשאסט טו בי קלעיר, ס'איז זיכער דא היינט און אמאל געווען אסאך מענטשן וואס האבן געווען קעגן די איידיע פון שמועסן. קענסט רעדן היינט מיט אסאך מענטשן, נישט ווייל זיי זאגן ס'איז בדוחק, ס'איז נישטא צו וועם צו רעדן, דאס איז א תירוץ. ווייל ס'איז אסאך מער מענלי צו טוען ווי צו רעדן, ווי איז די רעדן געקומען פון? ס'איז דא אמאל געווען מעשות אז די ענעמי סורענדערט און נאכדעם ניין מ'גייט פייטן נאכאלץ. ער סורענדערט נישט ווייל ער האלט פונקט אזוי ווי דיך. דו קוקסט שוין שוין דא סורענדער, דיז אר אלל אינאוועישאנס. ווען איינער מען סורענדערט נישט, משוגע. מיינט צו זאגן אז איך וויל נישט פייטן, רייט? נישטא קיין אזא זאך איך וויל נישט. א פרויען ווילן נישט פייטן, אלע מענער ווילן פייטן. דו דו לעבסט אין א פעסיפיסט וועלט. אוודאי, וואס פאלט דיך איין? מען וויל יא פייטן. קיינער סורענדערט נישט, די קאנצעפט אוו סורענדער איז אן אינאוועישאן, ס'איז א ס'איז פארט אוו פארט אוו די פיפל, די קאנצעפט אוו סורענדער קומט קומט נאכדעם וואס מענטשן זענען געווארן ווייניגער העפי מיט די איידיע פון מלחמה. ס'איז נישט געווען אזא זאך, אדער געווינסטו אדער איך געווין, נישטא קיין אינצווישן. יענער איז נאר געווארן די ענעמי נאכדעם וואס מ'האט זיך געפייט. מיין איך די שוואכערע גייט אייביג סורענדערן, לעטס סעי ער זעהט ער האט נישט קיין טשענס צו געווינען, רייט? אקעי אקעי. נישט מואווינג אן. אקעי. ניין, נישט אמת. אין די אריגינעלע חוקי המלחמה אפילו וואס שטייט אין די תורה איז געווען אז סורענדער איז נאר א זאך וואס נאר איז א סארט שלום, א גרויסע א גרויסע ויתור צו מען לאזט יענעם סורענדערען, ענד און די רגע וואס איך האב אנגעהויבן די מלחמה איז שוין נישטא די אפשען, דאס איז נאר א אפשען פאר, אין רome דעי יוזט טו סעי ביפאר די רעם היטס די וואל. די מאמענט די שטעקן עס הייבט זיך אן מלחמה איז אדער איך געווין אדער דו געווינסט, נישטא קיין סורענדער. סורענדער איז א סארט פיס דיעל, ס'איז שוין אויפגעקלערטע מענטשן, אקעי, נישט קיין חילוק. על כל פנים, דאס איז א סתירה, איך זאג דיך אז ס'איז א סתירה יסודית, עד כדי כך איז עס א סתירה יסודית, אז מ'קען לערנען פיר חומשים פון די תורה און נישט וויסן אז ס'דא אזא זאך א מלחמה. ניוז, ניוז פלעש. שבטים. וועלכע שבטים? שבטים האבן געהארגעט שכם, נישט קיין מלחמה הייסט אויסגעהארגעט. די תורה, די גאנצע תורה קומט, קומט, שטייט נישט, איי דאנט נאו איף די ווארד מלחמה סעיז, דערפאר שטייט די ווארט מלחמה זיכער אין געוויסע פלעצער, אבער אין די גאנצע תורה איז דא אסאך מצוות, ס'דא אסאך הבטחות, די אייבערשטער זאגט צו אז קומען אין ארץ ישראל, ס'שטייט קיינמאל נישט דו גייסט געווינען א מלחמה. סיחון אדער עוג וואס איז יענץ געווען? יענץ איז אין דברים, איך פארשטיי, אבער אין דברים איז דא אסאך מלחמות. שטייט שוין אין ספר במדבר, אבער ס'נישט דא קיין מצוות וועגן דעם. קענסט אויסקענען. יא יא, גוים, גוים מאכן מלחמות. גוים מאכן מלחמות. זייער גוט. זענען דא מצוות פון מלחמות אין אלע פיר חומשים? איך מיין אז ס'איז נישט דא קיין איין מצוה וואס שטייט וואס מ'זאל וויאזוי מ'זאל מאכן א מלחמה. אז וואס? און וואס? ניין, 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 דעט הוז גאנא ווייפ דעם אוט? וואס שטייט אין ספר, וואס שטייט אין ספר שמות? דאס איז די אייבערשטער וועט. אפילו ביי מצרים שטייט נישט מ'זאל זיך שלאגן קעגן זיי. אונז זענען געווען ביים שיעור פון פרשת בשלח אז עס סיקרעטלי שטייט יא. אבער ס'איז דא א ריזן פארוואס קיינער ווייסט נישט וועגן דעם. אין די תורה איז נישט דא הלכות מלחמה, חוץ פון ספר דברים. נישט דא. נישט דא. און ס'איז דא זייער אסאך, כ'מיין די אייבערשטער זאגט זייער אסאך מאל פאר אברהם אבינו אז איך גיי דיך געבן ארץ ישראל, ער זאגט נישט ווי אזוי, איט סאונדס לייק איטס גאנא קאם פראם די סקיי, זאגסט איך געב דיך עס. וואס מיט די גוים וואס זענען דא? יא? איי טאלד יו, דער איז נאו הלכות ווי האו טו דו א מלחמה. קום דארט און הרג'ע זיי אלע אויס. יא יא, מ'זאל זיי אויסהרג'ענען. ס'איז געווען א מלחמה. שטייט נישט וואס מ'זאל טון נעקסטע מאל. כ'האב געזאגט אז ס'נישט דא קיין מצוות פון מלחמות. הלכות מלחמה, מ'זאל לערנען הלכות מלחמה מלחמות. ס'איז נישט דא אין די תורה אין פיר חומשים הלכות מלחמה. ס'איז דא מעשות פון מלחמות, אוו קאורס, דער'ס א לאט אוו מעשות אוו מלחמות. משה רבינו זאגט נעם נישט פון דאס, ברענג מיך די. נעם נישט דעם כח, אקעי, אקעי. מעשות, מעשות וואס מ'זאל טון, וואס מ'האט געטון, איז נישט דא קיין הלכות. נישט דא. און אין דברים יא? יא. יא. כי תצא למלחמה, אז דו וועסט גיין אין מלחמה, זאלסטו טון אזוי, זאל זיין אזוי, זאל זיין אהער, זאל זיין אהין. אסאך הלכות. אסאך, פינף זעקס מצוות עטליסט בפירוש, שטייט אין ספר דברים. ארום די פרשיות. אל ירך לבבכם איז עקשעלי א מצוה? גייט מען רעדן וועגן דעם. אבער ס'דא אסאך זאכן וואס זענען זיכער מצוות. אשת יפת תואר, משוח מלחמה, און נישט שניידן קיין ביימער, און וכו' וכו', מאכן שלום. עניוועי דאס איז א גרויסע זאך. אין אנדערע ווערטער, לאמיך לאמיך טרייען צו זאגן וואס איך וואס איך מיין דא. אין אנדערע ווערטער, ס'זעט אויס אין די אין די אין די ערשטע פיר חומשים פון משה רבינו, אז א מלחמה איז מאוסטלי א זאך וואס דער אייבערשטער מאכט. אדער אינגאנצן, אדער מאוסטלי. וואס הייסט ער מאכט עס? אזוי ווי ס'שטייט אין פרשת בשלח, השם ילחם לכם, השם איש מלחמה, אייבערשטער איז א פירער פון מלחמות. און דאס איז, אגעין, מ'קען עס לערנען פארקערט, איך בין נישט יעצט מכריח די פירוש, אבער ס'זעט אויס אז מלחמות אר טינגס דעט העפען, דער נאט טינגס דעט יו דו. ביקאוז דעטס די דיפרענס פון מצוות און מעשות, רייט? מעשות איז דא זאכן וואס געשען, אלעס וואס געשעט אין די וועלט איז דער אייבערשטער. מצוות זענען זאכן וואס מענטשן דארפן טון. א מצוה צו בויען א משכן, א מצוה צו נישט עסן טרייף, צו עסן כשר, צו און אזוי ווייטער, אסאך מער ברענגען קרבנות, אסאך מצוות. מעשות זענען דא אסאך פון מלחמות און מצוות זענען נישט דא. און דאס איז א גרויסע קאמפליקעישאן. דאס איז נאך א ווערזשען פון די קאמפליקעישאן וואס אונז האבן גערעדט לעצטע וואך. צו ס'קען זיין אזא זאך א הלכה פאר מלחמה. ווייל ס'איז דא צופיל פארטס פון דעם וואס מענטשן טוען נישט. מיין איך צו זאגן. קיינער נישט אויס צו די הלכות מלחמה בעסיקלי? וואס מיין איך צו זאגן? די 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 איידיע פון מצוות וואס אונז האבן, וואס קומט פון למשל ספר ויקרא פון תורת כהנים, ארבעט זייער גוט אין א אין א זייער דעפיינד וועלט, רייט? ס'איז דא א משכן, היינט איז י"ג אדר, דארף מען מקריב זיין אזא און אזא קרבן, עס דארף זיין תמים, עס דארף אזוי זיין, און אזוי ווייטער. באט דער איז ווערי דער נישט ביי די וועי, אלע אזעלכע זאכן כמעט האבן נישט קיין מצוות אין ספר נאר אין ספר דברים, ספר דברים טרייט צו מאכן מצוות פאר אסאך אזעלכע זאכן, אבער למשל, כ'זאג אלעמאל רייט, נישטא קיין מצוה וואס שטייט וועמען צו חתונה מיט וועמען צו חתונה האבן, אדער וועלכע ביזנעס צו מאכן. איז דא אזא מצוה? דו ווייסט פון אזא מצוה? ווי קענסטו מאכן אזא מצוה? וועלכע מינע כללים קענסטו געבן? אלע אידן מעגן עפענען נאר שיך סטארס? ניין. ס'שטייט יא וועגן מעגן חתונה האבן, ס'שטייט יא וועגן. וויי וואוד בי אימפארטענט? די תורה האט דאך געמאכט צו זאגן פאר מענטשן וויאזוי צו פירן זייער לעבן, ניין? איזנט דעט מאר אימפארטענט? נישט נאר דעם, איט סיעמס טו מי א ביג האול. ס'איז אסאך מער וויכטיג וויאזוי צו וויסן וועלכע שידוך איז גוט, ווי צו וויסן אז נישט צו חתונה האבן מיט א גוי. העי, דעטס סימפל. שכוח. יור נאט העלפינג מי מאטש, רייט? ס'דא מער וועגן נישט חתונה האבן. זייער גוט, מיט וועמען? דאס העלפט מיך, דאס העלפט, עגעין, אלע עריות צוזאמען, איך, איך, אלע מיינע עריות צוזאמען זענען הונדרעט פרויען. אין דער וועלט איז דא א מיליאן פרויען. ניין, מיט דעמאלט געווען מצרים, מואבים, עמונים. שטייט גראדע נישט אין ספר ויקרא, באט נישט קיין חילוק. עס איז דווקא ויקרא יעצט? דאזענט מעטער, די פוינט איז, דיס איז אלל ווערי נאט יוספול. והא ראיה, גיי ארום אין די גאס, וועסט זען, יעדן טאג גייט מענטשן צום רב און פרעגן איך זאל מאכן די שידוך, איך זאל מאכן יענע שידוך, רייט? קיינער פרעגט נישט זאל חתונה מיט א מואבי, דאס שטייט איז נישט, נישט מואבי. דאזענט העלפ מי מאטש, איט העלפס העלפס גאד, איט העלפס סאמאן עלס, דערס סאם אינטערעסט אז מ'זאל נישט חתונה מיט מואבים, מיך העלפט עס גארנישט, אדער זייער ווייניג, ס'העלפט זייער ווייניג פראבלעמס וואס איך האב, ס'דא אסאך מענטשן וואס גייען ארום זאגן די תורה איז א וועג וויאזוי צו לעבן די לעבן, ס'איז נישט. ס'איז יוסלעס פאר אלמאסט אלל, די תורה אין די סענס אוו הלכה איז יוסלעס פאר מאוסט קוועשאנס דעט פיפל עקטשעלי העוו אין דעיר לייף. ס'שטייט נישט אין די משנה ברורה וואס מ'זאל טון. שטימט? קען א זאך שטיין. וואס זאל זיין די פירסט וואס ווייסט? מ'קען נישט זאגן וואס נישט צו טון, קענסט נישט זאגן מענטשן וואס יא צו טון. יא. נישט צו טון קען מען זאגן. סאו בקיצור מ'קען נישט מאכן קיין תורה. מ'קען נישט מאכן קיין הלכות. פאר פאזיטיוו זאכן קענסטו נישט טון. דאס הייסט איי דאנט נאו וואט יור סעינג. קען זאלסט יא היטן זאלסט עסן דריי סעודות שבת קענסטו גאנץ גוט זאגן. דאס איז יוזשעלי פאר רעלידזשעס ריזענס, דאס איז פאר רעלידזשעס זאכן דארף מען יא. אלעס איז, וואס הייסט רעלידזשעס זאכן? רעלידזשעס זאכן אר דזשאסט די טינגס דעט ווער אלרעדי קאודיפייד. איך האב דאך די זעלבע פאר ס'איז געווען די מצוה פון וואס אז מ'זאל עסן פיש שבת האט מען נישט געוואוסט. יעצט אז ס'שטייט ווייסט מען יא, יא? די זעלבע זאך פאר ס'איז געווען די מצוה פון וועם מ'זאל משדך זיין האט מען נישט געוואוסט, יעצט אז מ'ווייסט וואלט מען געוואוסט יא. וואלט עס געווען וואלסט עס גערופן רעלידזשעס. דעטס יור רידינג בעקווארדס רייט? מ'קען נישט מאכן גארנישט, מ'קען נישט זאגן מענטשן פאזיטיוו זאכן. מ'קען נישט? איך קען אסאך מענטשן וואס מאכן און טרייען גאנץ גוט. סטיל נאט. נאט וואס? יעדע חדר זאגט דאך וואס צו עסן וואס צו טרינקען, חדר קען. עווערי עווערי וואן דעט עקטשעלי טרייס טו מעיק א. אבער מעיבי לאקעל קאמיוניטי יא, באט קענסט מאכן א זאך פאר לייק. פארוואס נישט? גערער רבי האט 10,000 חסידים און מאכט זיי אלע טון די זעלבע זאך, ס'געארבעט אים גאנץ גוט. באט וויפיל זאכן? ער זאגט נישט די גאנצע לעבן, ער זאגט דאך סערטען ספעסיפיק זאכן וואס צו טון. ער זאגט די גאנצע לעבן. די זאכן, באט ער זאגט דאך נישט ווען דו שטייסט אויף אינדערפרי, גיי. ער זאגט יא. וועלכע מוסדות זאל מען גיין, וואסערע דזשאבס. ער זאגט יא, אבער זאגט ער זאגט נישט. באט וויאזוי קענסטו זאגן איי פאר גאנצע נעישאן טאמער ס'דא מער ווי איין מוסד, וועגן ער האט נאר איין מוסד, באט ס'דא ס'דא אסאך מוסדות. פארוואס נאר מער ווי איין מוסד? דאס איז הפקרות. ס'איז נאר דא איין טאג שבת, אבער אסאך מוסדות. דו כאפסט אז מ'סאלווט נישט די מעין פראבלעמס, רייט? ווען ס'וואלט נישט געווען קיין איין, לאמיר זאגן מ'דארף רוען איין טאג, וואלט יעדער איינגערט איך וואלט געהאט דינסטאג, דו וואלסט געהאט מאנטאג, קומט די תורה, ברוך השם, יעדע אלע רוען די זיבעטע טאג, סאו מ'קען פארמאכן די חדר, יא. יעצט די זעלבע פראבלעם איז דא מיט מוסדות, רייט? פארוואס איז דא אזויפיל? איך זאג מ'קען נישט מאכן א רול וועלכע מוסדות, ביקאוז דאס איז נאר טאמער ס'דא איינס, קען איך זאגן פאר יעדן צו גיין דא. זאל מען מאכן די רול? כ'פארשטיי נישט. זאלסט איין מוסד פאר יעדער איינער? מ'קען גאנץ גוט, מ'טוט עס, ס'איז נישט דא, באט מ'קען זייער גוט. נישט אינדיווידזשועל, אבער נישט אויף א יוזש, נישט אויף א יוזש סקעיל. פארוואס זאל מען נישט קענען? כ'פארשטיי נישט. מ'האט מצליח געווען צו מאכן אלע אידן זאלן רוען פונקט די זיבעטע טאג. וויטש איז ווערי יוזש סקעיל. יענץ קען מען אפערענטלי יא זאגן, באט וועלכע מוסדות קען מען נישט? אפערענטלי, איך פארשטיי דיך פארדעם און איך פרעג דיך, וועלכע זאכן קען מען יא און וועלכע זאכן קען מען נישט? פארוואס קען מען נישט? א מוסד איז ווערי א וועיג זאך. אקעי, צדיק. טריי טו בי א ליטל ביפאר אלל דיס תירוצים וואס זענען געשען. פאר די תירוצים איז דא א קשיא. זעלבע זאך, ס'איז נישט דא קיין מצוות אין די אין די ריעליטי, אין די ערשטע דריי פיר חומשים כמעט נישט דא קיין מצוות אויף לייף טינגס. ס'איז אויך אויך שטייט אויך נישט וויאזוי צו חתונה האבן, ביי די וועי. איך ווייס אויך קוים וואס ס'שטייט אין ספר דברים, אבער דארט שטייט טרייט די תורה אביסל צו מאכן סדר וויאזוי מ'האט חתונה, וויאזוי מ'גט זיך. שטייט אויך נישט. און מכל שכן אז ס'שטייט נישט וויאזוי צו מאכן א מלחמה. און ס'איז באמת א פראבלעמאטישע זאך, נישט קיין, ס'נישט קיין סימפל זאך דאס צו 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 מאכן פאר דעם הלכה. האו דיד איי געט טו דיס פראם די פירסט פוינט? ס'האט נישט קיין ס'האט נישט קיין סאך צו טון. נאך א נאך א נקודה. שטייט נישט מלחמה אין די גאנצע תורה. אקעי. אה, אבער לאמיר טראכטן אזוי, לאמיר טראכטן אזוי, לאמיר טראכטן אזוי, אז אויב מ'קען סאלוון די צווייטע פראבלעם, קען מען אביסל אויכעט סאלוון די ערשטע פראבלעם. וואס מיין איך צו זאגן? וואס איז געווען אונזער ערשטע פראבלעם, די גרויסע פראבלעם? די גרויסע פראבלעם איז אז מלחמה איז א גוי'אישע זאך. אויף אידיש גערעדט, רייט? אנדערע ווערטער, מלחמה געשעט אין די עולם ההכרח, נישט אין די עולם השכל, אין די עולם ה. הכרח, נישט הכרח ווערסוס שכל, הכרח ווערסוס. ווערסוס רצון איף יו וואנט, איט דאזענט ספיק, מלחמה דאזענט ספיק טו יור נשמה עט אלל, איט ספיקס אנלי טו יור באדי, דעט וואלד בי אנאדער וועי אוו סעיאינג איט, רייט? אלע רעלידזשעס ווארס פון די וועלט, אלע. רבי לעבן, מלחמות ארבעטן נישט אויף מענטשנ'ס נשמות, אויף זייער מענטשן בתור דעת, ס'ארבעט אויף מענטשן פונקט אזוי ווי ס'ארבעט אויף בהמות, איף יור דעד יו קענט באדער מי, איף יור אלייוו יו קען באדער מי, דאזענט מעיק, דעטס וויי איטס ווערי, דערס סאמטינג ווערי. וויאזוי זאגט ער? ס'איז מבזה אביסל די צלם אלוקים, די גאנצע קאנצעפט, רייט? אז עס קומט איינעם פאר מיך און ער זאגט מיך, טו עפעס, אויב ער רעדט מיט מיך שיין, ער רעדט מיט מיך מיין זייט, איז ער רעספעקט ער מיך, רייט? איך בין דיך מכבד. אויב ער זאגט איך גיי דיך צושיסן אז נישט, הי איז בעיס עט ווערי בעיסיק סענס נאט נאט ריספעקטינג מי עז א יומען ביאינג, רייט? ער טריט מיך ווי א ווי א גוף, א גוף וואס האט אסאך כשרונות און יכולות וואס א מענטש האט, נישט נאר א שטעקן, באט א באדי. און וואר איז פרעסייסלי לייק דעט, איטס בעיסד אן באדי, איטס די ווארלד אוו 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 די באדי, די ווארלד אוו, כ'ווייס נישט ווי מ'רופט עס, נישט ס'האט נישט ס'האט נישט גארנישט צו טון מיט די דעת, רייט? און נאו, אדער א אנדערע וועג פון דאס זאגן, און ס'איז זייער אינטערעסאנט ווען מ'טראכט אזוי, וועגן דעם האב איך אביסל צומישט, אנדערע וועג פון דאס זאגן איז אז דאס איז נישט קיין וועלט ווי מענטשן טוען זאכן. רייט? יו קען טינק אוו איט בעקווארדס, רייט? קאוז יו קוד סעי, דאס וואס איך רוף נשמה, אדער דעת, אדער ווי די ווי די דעת איז שולט, איז די זאכן ווי איך קען קאנטראלן, איך בתור מענטש, רייט? איי קענאט קאנטראל מיי מיי סטאמעק האו איט ווארקס, איי קענאט קאנטראל מיי דיידזשעסטיוו סיסטעם, אפילו בתור מענטש, רייט? איך האב נישט קיין קאנטשעס מענטשליכע קאנטראל איבער עס, איך קען עס נישט עסן, עס וועט ארבעטן בעסער, געבן מעדעסין, באט דעטס טריטינג די באדי, רייט? דעטס נאט. איי קענט דיסייד דעט איי שוד נאו סליפ לעס אר סאמטינג לייק דעט אר ניד לעס סליפ, איי קען סליפ לעס באט איי קענט ניד לעס, דיסייד דזשאסט רייט, איי קען דיסייד טו לאוו יו טו סאם עקסטענט, איי קען דיסייד טו העיט סאמאן, איי קען דיסייד סערטען עקשאנס, איי קען דעפענעטלי דיסייד אין סאם סענס, א ליטל מאר קאמפליקעיטעד וואט טו טינק, האו טו טינק, באט איך קען נישט דיסיידן אויף אויף מיין גוף, רייט? שטימט? פונקט אזוי ווי איך קען נישט דיסיידן ווער זאל געווינען די מלחמה, אין א סערטען סענס. ווייל ס'איז די שאלה ווער עס האט מער טאנקען אדער ווען עס גייט רעגענען, אדער אלע מיני זייטיגע זאכן וואס זענען נאט אנדער די מיינד'ס קאנטראל. אין אדער ווארדס, אין אדער ווארדס, לאמיך רעדן אביסל. אין אדער ווארדס, נאט אנדער די קאנטראל אוו מצוות. וויטש אר יומען עקשאנס. שטימט וואס איך זאג? איך קען האבן א לולב, איך קען עס שאקלן רעכטס אויב איך וויל אדער לינקס אויב איך וויל, און ס'קען זיין א מצוה וואס זאל מיך הייסן וועלכע וועג עס צו שאקלען. שטימט? אלע מצוות ארבעטן אזוי. ס'קען נישט זיין קיין מצוה. אזוי ווי דער רמב"ם זאגט אין פירוש המשניות אין שמונה פרקים, רייט? קוד דער בי א מצוה דעט, עקזעקטלי, ענד די מעין, ווערי גוד, דער קען, דזשאסט לייק דער קענט בי א מצוה דיידזשעסט טינגס קוויקער. כ'מיין, איך קען זאגן עס, ריכטיג, מ'קען, יו קוד פוש אן די עדזשעס אוו איט, יו נאו, עס געזונטערע עסן, וועסטו האבן בעסערע דיידזשעסטעשן, מאך הכנות פארן דאווענען זאלסטו, כ'ווייס, אלע מיני זאכן. קענסט האבן א מצוה ווי זיי בשמחה? גוד קוועשאן, טו סאם עקסטענט, און יעס, און מיר האבן גערעדט וועגן שמחה אסאך. און דו האסט טאקע געזאגט אז נישט מיינט נישט עפעס שמחה. קאז איי, קאז איי וואס מעמיד דעט שמחה אין די סענס דעטס קליניקל רייט, אויב ס'דא אזא זאך א קליניקל דעפרעשאן רייט, דעטס שמחה אין די סענס אוו די באדי, נאט ריעלי וואט איי קאלד שמחה אין דאוז שיעורים, איי קענט, יו קענט, יו קענט האוו סאטש א מצוה, אויב שמחה מיינט א געוויסע עטיטוד אדער א געוויסע שכל, דעמאלטס קען מען יא, אזוי ווי איך, דאס איז געווען מיין גאנצע שיעור אז מ'קען טשוזן זייער אסאך זאכן, זייער גוט, אבער די באדי זאכן קען איך נישט טשוזן, סאו דער קענט ריעלי בי א מצוה טו ווין א וואר. רייט? דיס איז דזשאסט טינגס דעט העפען. רייט. דעי קען טעל יו האו טו עקט אראונד די וואר. אה, זייער גוט. איך קען, מ'קען טרייען זייער אסאך זאכן. שטימט. מ'קען זאגן אסאך זאכן, אבער איך וויל רעדן וועגן די מעין זאך, וויטש איז ווינינג די וואר עקטשעלי, רייט? סאו יעצט סאו איין זאך, איין סעלושען וואס מ'קען טון, איז קענסט דאס זאגן אזוי, ביי די וועי אזוי ווי ביי, אזוי ווי חתונה האבן, איך ס'איז אסאך, אסאך קאנעקשאן ווייל מ'גייט חוזר מערכי המלחמה, אידער יו מערי אר גאו טו וואר, איטס אנאדער קאנטראדיקשאן, רייט? לאוו ענד וואר דאנט גאו טוגעדער. ווער ס'האלט אינמיטן חתונה האבן פאר א יאר צייט זאל בלייבן אינדערהיים, שמחת אשתו, יא? אויך איך מיין דאס איז א וואר עט האום. גענוג שווער, יא. וואט איי מין טו סעי. מ'זאגט, ס'איז נישטא קיין מצוות מיט וועמען צו חתונה האבן, ס'איז נישטא קיין מצוות מיט וועם, אר יו קוד טינק אוו איט לייק דיס, אלדאו חסידישע אידן דאנט טינק אוו איט לייק דיס, אר דעי סאמטיימס קאנפיוזד אבאוט איט, באט ס'איז נישטא קיין מצוה אין הו יו שוד פאל אין לאוו וויט. דאוז אר נאט טינגס דעט יומענס דו. ס'דא א מצוה, אויב אויב דו ווילסט חתונה האבן, אזוי דער רמב"ם זאגט, אויב דו ווילסט חתונה האבן זאלסטו מאכן קודם קידושין. אבער איך וויל נישט. די וועלן איז נישט קיין מצוה. וועלן איז סאמטינג דעט העפענס טו יו. אין די זעלבע וועג קען מען זאגן ס'נישטא קיין מצוה צו גיין אין מלחמה, אזוי ווי ס'שטייט, ביי די וועי, איטס איטס די קי אין די תורה ווען דערס קאלד איטס העז א נעים איי פארגאט קאוזעטיוו לאס, לאס דעט העוו דעט ווארק וויט כי, רייט? אויב דו וועסט טון אזוי זאלסטו טון אזוי, אויב דו וועסט גיין אין א מלחמה זאלסטו טון אזוי, ס'הייסט כי, לייק האלף אוו די מצוות אין. אויב און ווען, ניין? ס'איז יא באט דיס איז אויב. האלף אוו די מצוות אין ספר דברים און בכלל אין די תורה אר איף דיס דען, איט העז א איף דען סטראקטשער. וויאזוי קען זיין איינער מיט ישראל קען זיין א מצוה? האנדרעט פערסענט ס'איז נישט. הער אויס. כ'רעד נישט יעצט וועגן קישוב ארץ ישראל, ס'נישטא קיין אזא מצוה ביי די וועי, די רמב"ן מעיד איט אפ. דו ווייסט, נו. שטימט נישט? ניין טאקע נישט. ס'איז עקזעקטלי די פראבלעם. ס'איז די פראבלעם אויף סטיריאוידס. כ'רעד נישט פון סתם מלחמה. נישטא קיין מצוה. נישטא אזא מצוה. דער רמב"ן האט אויסגעטראכט אז ס'דא אזא מצוה, נו, איך הער וואס מ'רעדט דא פון דעם. ליין דעם רמב"ן. יא יא, ס'נישט קיין חדש דאס, שטייט נישט אין תורה אז מ'זאל אייננעמען ארץ ישראל, שטייט אז מ'גייט. ווערי דיפרענט, גאד וויל. דער רמב"ן האלט אז ס'איז א מצוה, וועגן דעם רעדט דער סאטמאר רב, דאס איז דער גאנצער שמועס. די מלאך איז געווען זייער אפסעט אז מ'האט עס נישט געטון, דאס מיינט אז ער האט עקספעקטעד אז מ'זאל עס יא טון, רייט? צדיק. אונז לערנען נישט אלעס אויף איינמאל. עס קען נישט זיין אזא מצוה, לאמיר זיין קלאר, עס קען נישט זיין אזא מצוה. וואס איז אויב יענער האט מער געווער? וויאזוי קען זיין א מצוה זאל געווינען די מלחמה? איטס אימפאסיבל. טרייען, איך בין נישט זיכער אז טרייען קען מען יא, אבער לאמיר זאגן אז מען קען, נאכנישט דעטס נאט די פוינט, דעטס לייק, דעטס לייק דער שוד בי א מצוה טו טריי טו פוט אן תפילין, דערס נאו מצוה טו טריי טו פוט אן תפילין, דערס א מצוה טו פוט אן תפילין, אויב איינער קען נישט איז ער פטור, איז א אונס, זייער גוט, באט די מצוה איז, דערס נאו מצוות דעט אר טו טריי, ביי די וועי, נאו מצוות אין די תורה, אונז זענען דזשאסט אנאדער שמועס איים נאט גאנא סעי דעט, נאו סאטש טינג עז מצוה טו טריי, מצוה איז אלוועיס אן עקשאן דעט עקשעלי העוו העפענד, אז איינער קען נישט, איך זאג, קענסט כאילו טעארעטיש זאגן אז איך קען נישט בין איך פטור, איז א אונס, זייער גוט, באט די מצוה איז זאל טוהן זאכן. קאנט בי א מצוה טו גאו טו וואר איף דערס נאו מצוה צו פארלירן? וואס איז די מצוה? ס'קען נישט זיין, איך זאג ס'קען זיין מצוות ארום און ארום, אויב דו גייסט זאלסטו אנטון א גארטל, אויב דו גייסט זאלסטו מאכן א יתד על אזנך, אקעי, אלע מיני זייטיגע זאכן, דעיר נאט ווערי העלפפול טו די עקטשועל פראבלעם דעט ווי העוו. קען זאגן, און ביי די וועי, דיס איז, יו העוו טו טינק אבאוט דיס, דיס קיינד אוו מצוות און האו האו פיפל טינק אבאוט דיס, לייק איז דעט האו דעי עקטשעלי טינק אוו דעיר לייף? איי דאנט טינק עניוואן עקטשעלי טינקס אוו דעיר לייף לייק דיס, קאז די פיפל דעט טינק אוו דיס, דעיר נאט. דערס סטיל א קאנטראדיקשאן העיר, ס'איז דא דא א פראבלעם. שטייט עניוועיר שארפען יור סווארדס איווען אר לייק געט בלעקסמיטס זאלסט קענען האבן באמבעס, ניין אפילו ביי ירמיה שטייט שטייט אין ערגעץ אז שטייט נישט אזא זאך מ'זאל צו אז. די בייבל העז ווערי פיו בעטעלס בעטעל סינס אין דזשענעראל. קאמפעירד טו לייק די גריק ליטערעטשור דער איז אלמאסט נאו נאובאדי אלמאסט נאובאדי שארפענס היז סווארד אין תנך. יהושע זאגט מען זאל ברענגען א שופר מיט ס'איז זייער ווייניג יא מיט שופרות מעדזשיק. יא ס'דא זייער באט דאס איז דאס איז זייטיגע הערות ס'דא זייער ווייניג פון דאס. קאוז אוו קאורס די די דאמינענט טעארי אוו די אוו די תנך איז אז די אייבערשטער טוט מלחמות נישט מענטשן טוהן מלחמות. סאו דאס איז א עכטע א עכטע פראבלעם עס איז א עכטע און איך זאג איך טראכט איך האב נישט געטראכט וועגן דעם קלאר אבער די די טעארי וואס זאגט אז ס'איז נישט דא קיין מצוות וואס דו זאלסט טוהן נאר ווען דו טוסט עס וואס איז כאילו איך מיין אז דאס איז נישט דאזענט עקטשעלי ווארק איים נאט שור וויי באט איי דאנט סי עניוואן דעט עקטשעלי ליווס דעט וועי. נישט זיכער, מ'דארף טראכטן וועגן דעם. סאו עניוועיס, סאו סאו ס'איז סאו אונז לערנען די פרשה, די פרשה, ס'איז יא דא א פרשה וואס רעדט וועגן די עקטשועל מלחמה, רייט? סאו ס'איז דא טאקע די אלע פרטיות'דיגע מצוות, צו מאכן א מקווה ביי די בני טהרת המחנה, און אנדערע מיני מצוות, אבער ס'איז דא די די איין די איין פרשה וואס איז די אקטועל פרשה פון די מצוה כאילו, אדער כ'ווייס נישט אויב ס'איז א מצוה, באט די גיין אין מלחמה, אקעי? דאס איז די פרשה וואס אונז האבן דא. און ס'שטייט אזוי, דאס איז וואס ס'שטייט, דאס איז די ערשטע מצוה, סאו די רמב"ם האט געזאגט אז ס'איז א מצוה, דזשאסט טו נאו, די רמב"ם האט געזאגט אז ס'איז א מצוה, ס'דא אפשר א מקור אין די מדרש תנאים, וויטש הואעווער ראוט איט, וואס זאגט אז ס'איז א מצוה. שטייט כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי ה' אלקיך עמך המעלך מארץ מצרים. אקעי, דאס איז א סטעיטמענט, א מצוה, חיזוק, עפעס. און ס'שטייט נאכאמאל, אין די זעלבע פרשה שטייט עס נאכאמאל, ווייל דאס איז די פרשה פון משוח מלחמה, עס שטייט אז מ'קומט נענטער, דאס איז כאילו באופן א דזשענעראל פסוק, רייט? אז גיין אין מלחמה זאלסטו נישט מורא האבן, די אייבערשטער איז מיט דיך. אז איינס דא, זיי האבן סוס ורכב, און ביי די וועי די אידן האבן נישט, די אידן דידנט העוו סוס ורכב אנטיל לייק שלמה המלך'ס טיימס, וואס נאט א דזשואיש ארמס פאר סאם ריזען, דער אלוועיס אנלי פוט סאלדזשערס, פאר וועריעס עקאנאמיקל ריזענס. נישט געווען, די תורה איז אגענסט העווינג הארסעס, יו נאו? לא ירבה לו סוסים. די אידן האבן נישט געהאט קיין טשעריעט, קיין וואר טשעריעטס, אלמאסט אנטיל איים טרייענג טו רימעמבער הו, איי טינק אנטיל שלמה המלך עט ליעסט, אר מעיבי א ליטל ביפאר סאם ביפאר. באט איף יו ריעד די האול תנך, און איווען עקטשעלי וואנס ווען די אידן וואן א פעימאס בעטל וויט פיפל דעט העד הארסעס, דעט וואס ביי דבורה, דעי דזשאסט דעי דזשאסט בראוק אלל די הארסעס, דעי דידנט טעיק דעם, קאוז דעי העד נאטינג טו דו וויט איט. וויי איט איז? אקעי פאר סטראטעגיק ענד מאני ריזענס. אוודאי, חזל מאכן שוין הלכות אז מלחמה מעג מען יא, באט אידן האבן נישט געהאט היסטאריש קיין פערד. יא. באוט פאר מאני אישוס ענד אלסא פאר סטראטעגיק אישוס, פערד זענען נאר גוט אויף פלאכע לאנד און די אידן עטליעסט ליווד אין די הילס מאסט אוו די טיים סאו איט וואזנט ווערי יוזפול פאר דעם. דעי ווער גערילא פייטערס, דעי ווער נאט, יא, נישט קיין הילס אזוי ווי יהודה, אדער. At least with the Jews that area near where the Jews are were like where the Egyptian empire is it's flat yeah. אקעי, עניוועיס, סאו עס זעהן זייערע פערדן, זאלסט נישט מורא האבן. יעצט נעמט מען א קומט א כהן און ער רעדט זיי און ער זאגט זיי בעצם די זעלבע זאך ביי די וועי, סאו דאס הייסט די פסוק זאגט דאס, נאכדעם די כהן זאגט, די פסוק זאגט, סאו ס'איז ווערי קלעיר, די איידיע וואס די פסוק זאגט, כאילו, באופן כללי, זאלסט נישט מורא האבן פאר א מצוה אדער א, ס'רעדט צו אלע אידן, די אדרעס העיר איז די פסוק, די תורה רעדט צו יעדער. זאגט דער פסוק אז דאס זאל מען אויכעט זאגן, איטס ווערי קלעיר דעט דיס איז נאט אנלי לייק א דזשענעראל סטעיטמענט, דערס סאמטינג לייק עקשענעבל אין די וואר העיר, ס'קומט נאנט צו א מלחמה, וועט דער כהן קומען, רימעמבער דער כהן איז דער וואס רעפרעזענטירט גאט, רייט? דער כהן איז נישט א וואריער, איי דאנט איווען נאו איף הי איז עקשעלי דואינג עניטינג אין די וואר, באט ער גייט קומען, ער גייט זאגן אזוי, די חכמים רופן דאס כהן משוח מלחמה, העיר איט דאזענט סעי, איט דזשאסט סעיז. יא באט דזשאסט די כהן, אפשר מיינט עס אזוי ווי די כהן גדול, דער כהן, פנחס, אזוי ווי עס איז געווען ביי מלחמת מדיין, דער כהן. און ער גייט זאגן, וואס גייט ער דיר זאגן? האט אים און גיין יעצט צו מלחמה, יא, שמע ישראל אתם קרבים היום למלחמה. ער זאגט די זעלבע זאך, אל ירך לבבכם, סאו הי דזשאסט עדס מאר שמות נרדפים, אדער די רש"י זאגט הסברים וואס יעדע זאך מיינט, אבער ס'איז ער איז מרחיב די זעלבע זאך, לא תירא מהם שטייט פריער, יא, אונז האבן געוויזן אמאל ווי אזוי מ'קען זאגן די זעלבע זאך א לאנגע וועג און א קורצע וועג, דאס איז די לאנג וועי אוו סעינג, אל ירך לבבכם, אל תיראו, ואל תחפזו, ואל תערצו, פארוואס? פאר די זעלבע ריזן וואס שטייט, כי ה' אלקיך עמך, ה' אלקיך הולך עמכם, ילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם. שוין. און דען, סאו דעטס נאמבער טו, די כהן זאגט די דרשה. די דרשה וואס דער אייבערשטער זאגט וואס דער חומש זאגט פאר די אידן אז מען זאל נישט מורא האבן ווייל דער אייבערשטער איז מיט דיך זאגט דער כהן פאר די אידן, נאכדעם איז דא נישט דער כהן נאר די שוטרים, און די משנה מאכט א גאנצע סדר פון דעם וואס זאגט דער כהן וואס זאגט דער שוטר, באט דאס איז שוין נישט דער כהן'ס דזשאב, שוטרים אר די פאליס אר די, כ'ווייס נישט אויב די טייטש איז עקזעקטלי פאליס, באט נישט די כהן, די מענטשן דעט אר ווארקערס, דעטס דעיר דזשאב, דאס איז שוין מער פראקטיקל לעוועל, וואס? די קעפטענס וואטעווער. יא, נאו איטס נאט, קאוז די שרי צבאות אר לעיטער. שוטרים אר דזשענעראל פיפל דעט שוטרים אר שוטרים. נאו איטס נאט וואר פיפל, שוטרים אר אר די פיפל דעט ווארק פאר די כהן א האול יער. נאו, דער סיוויל סערווענטס, דער נאט מיליטערי פיפל. ווייל דאס איז נאך פאר די מלחמה, נאכדעם איז דא שרי צבאות. די שוטרים געבן די ליסט פון מענטשן וואס זיי גייען אהיים, יא, ווער ס'האט געמאכט א בית, ווער ס'האט געמאכט א קרן, ווער ס'האט געמאכט א אישה, און נאכדעם זאגן זיי נאך ויספו, סאו דאוז אר טרי טינגס, אקעי דאס איז, סקיפ איט פאר נאו, ס'נישט אונזער, צו טון מיט אונזער שמועס, ס'האט עפעס צו טון באט נישט די עיקר, נאכדעם ויספו זיי זאגן נאך א פערדע זאך. באט דיס איז א third time דעט העז טו דו וויט וואט וויר לערנינג דיס אל ירך לבבכם. ווען זיי זאגן אזוי, ווער ס'איז יא, יא, אל תיראו, אל ירך לבבכם ואל תיראו, זאגן די שוטרים, מי האיש הירא, ווער ס'האט נישט, ווער ס'פאלגט נישט וואס כ'האב געזאגט אל תיראו, והרך הלבב ווער ס'פאלגט נישט וואס כ'האב געזאגט אל ירך לבבכם, זאל אהיים גיין, ילך וישוב לביתו ולא ימס את לבב אחיו כלבבו. סאו דיס איז א דיפרענט קיינד אוו אוו וואס מ'רופט חוזר מערכי המלחמה. ס'איז א פאורט. די אייבערשטער, די אייבערשטער. וועל, הי טאלד דעם, האטס, זייטס נישט קיין ירא ורך הלבב ווייל די אייבערשטער איז מיט ענק. ענד די ענד דעי סעי ווער ס'איז נאך אלץ א ירא ורך הלבב זאל קלער אהיים גיין. דאזענט סעי וואט, וויי דיס פערסאן איז עפרעיד, פארוואס ער האט נישט געקויפט די דרשה חיזוק וואס מ'האט געזאגט פריער. עס שטייט נישט. דאס איז א שאלה וואס מפרשים ווילן וויסן. אבער דאס איז וואס עס שטייט. און דען דעי פיניש, דעמאלטס פרעגט די שרי צבאות דען דעי דעי גיוו קאמענדערס און מ'גייט אין מלחמה. נאכדעם שטייט די נעקסטע סטעפ פון די מלחמה וואס מ'טוט, אנדערע הלכות. דאס איז די די פסוק. דאס איז די מצוה וואס עס שטייט עפעס וועגן, נישט נאר וועגן אזוי וואס וויאזוי וועלכע גארטל מ'טוט אן ווען מ'גייט אין מלחמה, און וועלכע הכשר עסן, ס'שטייט עפעס וועגן די עקטשועל מלחמה, רייט? איטס סעיאינג. דא נישט, דא שטייט די רעקרוטמענט פון די מלחמה. ניין דאס איז די מצוה, די פסוק, די זאך וואס איך האב געזאגט וואס שטייט דריי מאל, נישט מורא צו האבן, איז בעיסיקלי א מצוה אוו ווינינג די וואר, אר סאם די קלאוסעסט טינג יו קוד געט טו. קויז פארוואס האט ער מורא? ווייל ער גייט פארלירן. האב נישט מורא, אין אנדערע ווערטער, דו גייסט געווינען, דו זאלסט געווינען. די. ניין, די איז די די חוזרים זענען נאר בעל רשות, באט די דרשה איז אלעמאל. דו גייסט געווינען, דו קענסט געווינען. דורך נישט מורא האבן גייסטו געווינען. אדער בעטער טשענס. ער זאגט נישט, ער זאגט נישט דאס, ער זאגט די אייבערשטער מיט ווייל זאלסט מורא האבן ווייל די אייבערשטער די אייבערשטער גייט דיך העלפן. הילחם לכם עם אויביכם. וויאזוי מען פארלירט א מלחמה? ניין, טאמער דו פארלירסט וואס טוט מען נאכדעם? איף יו לוז דען דערס נאו לאס ענימאר, דען יו דען יו ואבדתם שם אלהים אחרים, אזוי שטייט אין די תורה. סטאלין יוזט טו שוט די פיפל דעט דעט איף דעי לאסט א בעטל יו שוט. אה איף יו לוז דען יו שוד געט קילד, יא, נאט אנלי סטאלין, דוד המלך וואס אלמאסט סטאונד ביי היז פיפל פאר לוזינג א בעטל, יא. אלטע מעשה דאס, מיין פרענד האט מיך באמערקט. ביי די מעשה פון דוד המלך מיט עמלק שטייט דארט אז אז עס זענען געקומען עמלק און געמאכט א רעיד אויף זיין אויף זיין קעמפ, און געכאפט אלע אלע ווייבער און אזוי ווייטער, שטייט אז די עולם האט געקומען צו דוד און געזאגט מען גייט דיך באשטיינערען, דו דו האסט געדארפט אונז פראטעקטן, דו האסט נישט. ס'איז אלטע מנהג, דאס אז די אידן זאגן היינט אז מען גייט אוועקווארפן די ראש ממשלה ווייל ס'איז שוין א מנהג בזמן דוד המלך. דוד המלך האט זיך מחזק געווען, דער האט ויחזק דוד בהשם אלוקיו, און ער האט זיך געגאנגען נאכגעלאפן עמלק און הי וואן די וואר, סאו דען די עולם האט זיך בארואיגט. באט יא, אוודאי, איף יור איף יור די מלך און יו דאנט ווין, דען מיינט די מלך איז חייב מיתה, איז חייב סקילה, וואס איז דאס? יא, אבער דאס שטייט נישט דא, ס'איז נישטא קיין הלכות וואס מ'זאל טון, זייער גוט, דאס איז די מצוה, די חיוב איז צו געווינען, ניין, איך רעד נישט אז מ'זאל געווינען, עטליעסט מ'זאל נישט מורא האבן. נאו, דעטס וויי איטס א פראבלעמעטיק, לעטס געט בעק טו די פראבלעמעטיק וואס איז דא דא, באט ס'איז דא אזא מצוה, און איך מיין אז. די די מצוה, און דארף דארף געדענקען, די כי ה' אלקיך עמך, איז טרייאינג טו ווערי מאטש קאנעקט דיס טו טינגס, אפילו אין די פסוק, מיר זעהן די רמב"ם און די רמב"ן ווי זיי טוען דאס, אבער זיי טרייט זייער שטארק צו זאגן אז און ס'דא דא עפעס א זאך וואס איז אפשר א זאך וואס דו דארפסט טון, אז וויסן אז דער אייבערשטער איז מיט דיך, אדער עקטן עז איף הי איז וויט יו אר סאמטינג, ענד דאס איז די מצוה פאר דיך זאלסט געווינען, אבער ס'איז נישט דיך, ס'איז דו זאלסט געווינען מיט דער אייבערשטער. אנדערע ווערטער דאס וואס אונז זאגן פריער אז ס'איז דא און ס'סאלווט נאר האלבוועגס די פריערדיגע זאך, אין אנדערע ווערטער די פריערדיגע פראבלעם, די ערשטע פראבלעם וואס כ'האב געזאגט איז אז וויאזוי מלחמה איז איז א זאך וואס מענטשן וואס לעבט אויף אויף כח און נישט אויף נישט אויף גערעכטיגקייט רייט? באט נאו ס'איז דא אביסל א קאמפליקעישאן וואס כ'האב נישט געזאגט קלאר ווייל נאכדעם האב איך געזאגט א צווייטע זאך אז מצוות ס'איז נישט מלחמה איז א זאך וואס די אייבערשטער טוט און נישט וואס מענטשן טוען רייט? דאוז טו טינגס אר נאט ריעלי די סעים טינג, דעי אר בעיסד אן די סעים סטראקטשורעל סיטועשאן, אבער זיי זאגן א גאנץ אנדערע זאך, ווייל אויב דו זאגסט אז, אויב דו גלייבסט אז די וואס געשעט, אין אנדערע ווערטער וואס מענטשן טוען נישט טוט דער אייבערשטער, רייט? אין אנדערע ווערטער ס'איז דא א זאך וואס הייסט א מענטש איך זאגט איך מאך די מלחמה, אין אנדערע ווערטער ס'איז דא די וועלט ארבעט אויף כח, און איך טו אזוי אזוי ווי די וועלט ארבעט, רייט? איך גיי זיין די בעל כח איך גיי געווינען. דעמאלטס איז דא איינער אנדערש וואס ער זאגט אז אונז טוען נישט אלע זאכן וואס די אייבערשטער טוען אונז נישט. אלע זאכן, אין אנדערע ווערטער, עס איז נישטא קיין מצוות. אין אנדערע ווערטער, די וויאזוי די וועלט ארבעט, וואס איז, קענסט עס רופן פיור פאוער, קענסט עס רופן דאס צו א מענטש שטארבט אדער צו א בוים וואקסט, פרעגט נישט קיין רב צו ער זאל וואקסן, ער וואקסט דזשאסט, רייט? אבער ווער מאכט עס? די אייבערשטער אליינס מאכט עס, רייט? סאו ס'איז דא בעצם א ווערי סימפל טריק וואס זאגט אז דאס וואס מען קען קומען און זאגן אז די וועלט דרייט זיך נישט אויף. כח, אויף שכל, ס'דרייט זיך אויף כח, איז בעצם א אנדערע וועג פון זאגן אז מענטשן פירן נישט די וועלט נאר דער אייבערשטער פירט די וועלט. יא. יא. דעטס וואט די פסוק טרייס טו דו אלל די טיים. קאז ווען ער זאגט כי ה' אלקיך, ס'שטייט נישט ממש דאס אין די פסוק, אבער ס'איז דא א וועג דאס צו זאגן. נישט די שטערקסטע פון אלע, עווריטינג דעט איז סטרענגט ענד נאט פאוער איז אנאדער וועי אוו סעיאינג, וועל איף איטס פאלאואינג א רול אר נאט דעטס א דיפרענט דיסקאשען, אפשר איז דא א רול פאר דאס, איך ווייס נישט, און איך זאג אז ס'איז דא זאכן וואס, ס'איז דא א שיטה וואס זאגט אז אז מ'לעבט, די צוויי שיטות וואס איך האב פארגעלייגט אין די אנהייב, אר נאט ריעלי שיטות אבאוט האו די ווארלד ווארקט, די שיטות אבאוט האו יומענס שוד ווארק, רייט? ס'דא עשו וואס ער זאגט אז מ'זאל מ'זאל אלעמאל שיסן דער וואס לאזט לאזט אונז נישט, מ'זאל אזוי אויספירן. און ס'דא יעקב וואס ער זאגט ער גייט זאגן א שיעור און מסביר זיין פאר יענעם מ'זאל טון וואס איז ריכטיג. רייט? דאס איז ביידע מענטשליכע זאכן. רייט? די רעסט פון די וועלט, די אוממענטשליכע וועלט, רייט? איז נישט עכט, יו קוד סי איט עז סאמוואט אימארעל, אין די סענס אז. וויאזוי הייסט עס אז ס'איז נישט ס'איז נישט דורך עפעס א שיעור וואס איך זאג, איך קען נישט זאגן קיין שיעור צו מאכן אז אז די טיש זאל שטיין און נישט פאלן, נאר די אפאזיט. באט נישט איך האב געזאגט די שיעור, די אייבערשטער האט געמאכט די שיעור, דעטס קאלד ששת ימי בראשית, רייט? אדער זאגן זיי אז איך קען נישט פייטן איז דא איינער שטערקער פון מיך וואס פייט ביידע פון זיי. איי דאנט טינק שטערקער פון מיך, איי טינק דעט די קאנצ. איי דאנט נאו וואט שטערקער איז רעלעווענט העיר. עניבאדי וואס איז נישט עשו און יעקב, עני מענטשן וואס זענען סתם די פיפל דעט דאנט דו עניטינג אר סאמטינג. נאו, נאו, איי דאנט נאו, נאו, נאו. אלל אוו די טינגס דעט אר פיפל דאנט דו, וויטש איז וואט ווי קאל אלל די טינגס דעט אר נאט קאנטראלד ביי ריזען, הו אר דעי קאנטראלד ביי? וואט איז דער, ווער טוט, וואס טוט עס עקטשועלי? דיס דיס טינג דעט איי קען מעיק איט קלעיר אין א דיפרענט וועי באט איי דאנט וואנט טו, דיס טינג דעט ווי העוו טו קאנטראל טינגס ביי פאוער ענד נאט ביי טרוט איז כאילו געבויט אויף דעם אז חוץ פון די פאר נארישע מענטשן וואס הערן אויס שיעורים ארבעט די גאנצע וועלט אויף פאוער, רייט? ענד דערפאר איי העוו טו עקט דעט וועי. רייט? בעיסיק טעזיס. די פראבלעם איז אז דאס איז א זייער א פאני וועג צו טראכטן וועגן די נעטשרעל ווארלד. וועגן, אין אנדערע ווערטער וועגן די אייבערשטער'ס וועלט. ווייל די אלע זאכן וואס ווערן נישט קאנטראלד ביי יומען ריזען, אר קאנטראלד ביי עי ריזען. רייט? יענע ריזען איז נישט פיור פאוער. ס'איז דא א ריזען. ס'איז דא, אין אנדערע ווערטער, אין א ווערי לייק פענסי וועי וואוד בי דעט דער איז עקטשעלי א לאו, איטס ווערי לאפול פאר די סטראנגער טינגס טו ווין די וויקער טינגס, ענד איטס גאד'ס לאו, אר די לאו אוו נעיטשער, רייט? ענד עקטשעלי טרייאינג טו בי גאד אין דעט וועי איז אנלאפול, רייט? ווייל איך דארף קענען געווינען די מלחמה מיט דער אייבערשטער נישט קעגן דער אייבערשטער. ווען ווען מענטשן זאגן אז די וועלט די אייבערשטער פירט די וועלט, די שאלה איז צו די וועלט די וועלט די רעסט פון די וועלט וואס פאלגט נישט הלכות איז עס איז עס עכט א הפקר וועלט איז עס די עשיו'ס וועלט? הייבט זיך נישט אן ס'איז נישט. דיס איז א ריעל פילאסעפי. אלעס וואס איך זאג איז ריעל פילאסעפי. ניין ניין איך מיין זאגן המון אמת'דיגע ביי סלעווערי איך געדענק ליינען די דרשות פון דיז פרא סלעווערי קריסטשענס. יא אוודאי. קאנסטענטלי רייטינג אז גאד קריעטעד די ווארלד דעט דער איז א סטראנג ענד דער איז א וויק ענד די סטראנג ווינס די וויק ענד דערפאר דעטס האו די נעטשרעל ארדער איז ענד דעטס האו גאד וואנטס איט טו בי ענד דערפאר. איך ווייס. איז הי סעינג איטס לייף? נאו נאו באט נאו באט הער אויס. דעט מינס איטס גאדס וויל. איטס גאדס וויל. נאו באט הער אויס. ניין אבער יא יא אבער זייער פשוט אבער דאס איז איטס גאדס וויל, ניין צדיק צדיק, איטס גאדס וויל נאט אין די וועי דעט איט סיעמס טו יו באט אין די וועי דעט דערס א דערס א לאו טו איט רייט? נישט ווייל סאו נישט אין אנדערע ווערטער די אלע זאכן וואס מענטשן טוען נישט וואס איך קאנטראל נישט זענען יא קאנטראלד. ביי גאד. נישט ביי גאדס וויל טו פאוער, ביי גאדס לאו, ענד דערפאר ניין, אין אנדערע ווערטער, אנדערע ווערטער, די ריזען פארוואס אונז זאגן אמת'דיג אז די אלע מענטשן וואס טוהן שלעכטע זאכן בתור בגבורת הסוס יחפץ, לא בגבורת הסוס, רייט? פון זייער סוס, פון די בהמה ברכב הסוסים וואטעווער, איז ווייל נישט ווייל אונז גלייבן נישט אז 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 מען דארף נוצן די סוס ורכב, ס'איז ווייל אונז טראכטן, איך טראכט אז זיי פארדרייען וואס די law of nature איז. די law of nature איז געמאכט דורך דורך דער אייבערשטער'ס גערעכטיגקייט, אין אנדערע ווערטער דער אייבערשטער טוט עס, נישט דיך, נישט נישט סתם ווייל ווייל ס'איז שטערקער. איף דער איז נאו גאד דען איטס דזשאסט הואעווער איז סטראנג ווינס, באט דעטס נאט עקטשעלי די לאו אוו נעיטשער הואעווער איז סטראנג ווינס. די לאו אוו נעיטשער דעט עוועריבאדי איז סטראנג ווינס ביקאוז אוו עי סארטען ארגענייזעישאן וואס הייסט גאט. נאו, פאר וואטעווער ריזען, איך ווייס נישט אויב אלעמאל ווייס איך פארוואס אדער איך פארשטיי עס אינגאנצן, באט ס'איז דא א מהלך וויאזוי דאס ארבעט. רייט? דאס אז מענטשן עסן חיות איז נישט סתם ווייל מענטשן זענען שטערקער. דעטס א ביג דיפרענס, רייט? דיס די סעים טאט קען בי סעד אין טו וועיס, ווער וואן איז ווערי איוויל און די אדער וואן איז ווערי קארעקט. אויב דו זאגסט פארוואס עסן מענטשן, דאס איז די מחלוקת פון ספר בראשית און די רעסט פון די וועלט, רייט? אויב דו זאגסט אז פארוואס עסן מענטשן, פארוואס איז פשט אז מענטשן עסן חיות און חיות עסן נישט מענטשן געווענטליך, רייט? בהמות עט ליסט. אה, ווייל מענטשן זענען שטערקער. און דאס, און נישט נאר איך זאג אזוי, און דער אייבערשטער זאגט אזוי, ווייל זעסט דאך אז מענטשן זענען שטערקער. אויב דער אייבערשטער זאגט אז חיות זאלן עסן מענטשן זאלן זיי עס עסן. דעמאלטס ביסטו א נאצי. אבער אויב דו זאגסט אז מענטשן עסן, ס'איז נישט גענוג צו זאגן אז מענטשן עסן בהמות ווייל מענטשן זענען שטערקער און זיי קענען. מענטשן עסן בהמות ווייל ס'איז דא עפעס א שכל, ס'איז דא עפעס א סדר וואס דער אייבערשטער האט עס געמאכט אזוי כדי אז מענטשן זאלן עסן די בהמות און נישט פארקערט. ענד איטס עקשעלי אן עבירה, אויב די עבירה, אויב די, אזוי שטייט אין פרשת נח ביי די וועי, שטייט בפירוש אז אויב א בהמה עסט א מענטש טוט ער אן עבירה. מפורש'ע פסוק, ואחז דמשכם נפשותיכם אדרש מיד כל חי אדרשנו. א חיה דעט איטס א פערסאן איז דואינג אן עבירה. איי וואס הייסט? די גאנצע זאך איז דאך ווער איז שטערקער, היינט איז ער שטערקער. ניין. ער איז שטערקער ווייל ס'איז דא אזא מצוה אין פרשת נח וואס זאגט ער זאל זיין שטערקער. איים סעינג איט אין א ווערי סילי וועי, יו האוו טו בי, יו האוו טו סעי פילאסאפיקלי, באט ער איז שטערקער ווייל אין פרשת נח שטייט ער זאל זיין ווייל די אייבערשטער האט אים געמאכט שטערקער. רייט? און אין אנדערע ווערטער, איך דארף עסן די בהמה מיט הכנעה, נישט מיט פאוער. רייט? איך עס עס בתור איינער וואס טוט די מצוה אדער די רשות, כ'ווייס נישט קיין מצוה, באט טוט די זאך וואס די אייבערשטער לאזט אז מ'זאל עס עסן, אדער די כח. לאזט אדער הייסט? אקעי, וואטעווער. אויף שבת איז עס א מצוה און א גאנצע וואך איז עס א רשות, נישט קיין חילוק. אין א סערטען סענס איז עס א מצוה, כ'מיין שטייט לא יהיה לכם לאכלה איז א מצוה. באט באט נישט ווייל איך בין שטערקער, נישט די אייבערשטער געבט א הכשר, נישט דאס וואס די נעטשער, די וועלט ארבעט אויף ווער ס'איז שטערקער געבט א הכשר פאר אונז צו זיין חיות. ס'איז די אפאזיט. דאס וואס די נעטשער ארבעט אויף ווער ס'איז שטערקער ווייזט אונז אז די שטארקייט און שוואכקייט, דאס וואס די שטארקע געווינט, דאס איז א געבויט אויף א געוויסע מעשה בראשית, ס'איז געבויט אויף די השם אלקיכם ההולך עמכם להושיע אתכם. ווען איז עס א מצוה און ווען איז עס א פאקט? נאך א שאלה. א פאקט איז אויך א מצוה, דענק איך שוין ביי אלע מיינע פריערדיגע שיעורים, אלע פאקטן זענען מצוות. יעדער מוז זיך עסן איז א מצוה אויך ביקאז מען מוז עסן. אוו קאורס איז א מצוה, אוו קאורס. אוו קאורס איז א מצוה. וועלכע מצוה איז עס? די גרעסטע מצוה אין דער וועלט, אז נישט, דו ווייסט אז אלע מצוות, אלע מצוות, דאס וואס מען דארף היטן שבת למשל, שטייט אז ווער ס'היט נישט שבת שטארבט ער, יא? חלילה, חייב כרת. נעמט אסאך צייט ביז מען שטארבט, רייט? כרת ביי די ווייס וואטעווער, מען איז נישט אלעמאל געשעט עס בכלל. דו ווייסט אז דער וואס נישט היט נישט די מצוה פון עסן, שטארבט נאך א וואך. הארבסטע מצוה איי געס. יא, אוו קאורס. וואס לאכסטו פון מיך? די מאסט אימפארטענט מצוה, והא ראיה די אייבערשטער הרג'ט דיך גלייך. נישט ווייל ס'איז נעיטשער. עקזעקטלי, ווייל ס'איז א מצוה. דאס איז מיין גאנצע שיעור. דו זאגסט אז אז מצוות זענען דאס וואס איז וויכטיג פאר דיר. וואס איז ריכטיג. ריכטיג און וויכטיג. ווי וויכטיג עס איז אלץ מער א גרעסערע מצוה איז עס. אוו קאורס. ס'איז אזא גרויסע מצוה, מ'דארף נישט אפילו זאגן אז ס'איז א מצוה, ווייל יעדער פארשטייט אליין. מיענינג צו לייף, יו נאו, לייק. דאס זיך מינינג איז נאך א לעוועל. איז אויך א מצוה. גרעסטע מצוה זיך לעבן. אוודאי. זאג איך, דו זאגסט אז עס איז נישט ס'איז אויך א מצוה צו שטארבן, כ'פארשטיי נישט די וויץ, שטייט א פסוק, עפר את ואל עפר תשוב, עט סערטען פוינט. יעדער האלט די מצוה. יא, אבער אוודאי, באט נישט נישט אין די ריכטיגע צייט. א מצוה. בעל שם טוב האט געזאגט, בעל שם טוב האט געזאגט אז. בעל שם טוב, יא, אונז האלטן דא ביי די שמועס פון די הבטחה אדער מצוה, איך האלט פונקט אויף די סוגיא, אויף א אנדערע, אויף א אנדערע נקודה, אבער דאס איז די בעל שם טוב האט געזאגט אז אז ער וואלט געוואלט, וואלט וואלט ער געוואלט, וואלט ער וואלט ער געוואלט וואלט ער געקענט גיין אין הימל אזוי ווי אליהו הנביא, באט ער וויל נישט, שטייט א פסוק עפר אתה, פארוואס זאל ער נישט טון די פסוק? מיינס דעט הי וואס רעזיינד טו ביאינג יומען. ס'איז א ביג פראבלעם, א לאט אוו צדיקים אר נאט אר נאט משלים מיט די פאקט דעט דער מארטאל. אייבערשטער האט מיר געמאכט כ'זאל שטארבן, כ'זאל שטארבן, וואס איז? דארף זיין קלוגער פון די אייבערשטער. שוין, עניוועיס, פוינט איז, אז דאס איז א זייער וויכטיגע זאך. סאו סאו די דרשה פון שמע ישראל אתם קרבים היום אל המלחמה אל ירך לבבכם כי ה' אלקיכם עמכם, איטס טרייאינג טו טרענספארם דיס קאנצעפט אוו דואינג א מלחמה, רייט? טרייאינג ווערי הארד טו טרענספארם דיס קאנצעפט אוו דואינג א מלחמה, און עס צו מאכן א סעמי מצוה, איך ווייס נישט פונקטליך ס'איז א מצוה צו געווינען, איך מיין א מצוה נישט צו מורא האבן, די רמב"ם זאגט אז ס'איז א מצוה, מיר קענען זאגן רעדן וועגן דעם, כ'האב נישט אזויפיל צייט. על כל פנים, עס איז א סעמי מצוה, אבער עס איז געבויט אויף א געוויסע איידיעל, געבויט אויף די איידיעל. אז דאס וואס ענק גייען צו מלחמה, איך זאג, כ'האב נישט, כ'ווייס, ביי די וועי, ס'שטייט נישט אז מלחמת, זאגט מלחמת רשות אפשר, איך האב נישט געזאגט זאלסט גיין אין מלחמה, און ס'איז נישט קלאר אז די אייבערשטער האט עווער געזאגט צו גיין אין מלחמה, על כל פנים. ס'נישט דא קיין חילוק ווי סאו מלחמת מצוה מלחמת רשות איז אויפגעמאכט? ס'איז א פשעטל. עניוועיס. באט עניוועיס. ס'איז א חילוק אין הלכה בה? טאמער מלחמה מיינט הער אויס הער אויס הער אויס קען נישט באט אין עני קעיס ס'איז דא די איידיע אז די מצוה פון די מלחמה איז צו זאגן אז די מלחמה איז א מצוה. ס'דא א כהן וואס ער שטייט, געווענליך שטייט די כהן אין בית מדרש און ער טוט נאר מצוות וואס פיטן אין א זייער קאנפיינד וועלט ווי אלעס איז קאנטראלד ביי יומענס, און דא שטייט די כהן אין א וועלט ווי ס'איז בכלל נישט קאנטראלד ביי יומענס. און אויב איינער מיינט אז עס איז קאנטראלד ביי יומענס מאכט ער זיך נאריש, אזוי ווי ס'שטייט א, ווי האט ער געזאגט דוד המלך פאר גלית, דו קומסט מיט די כח פון א בשר ודם, די לשון פון חזל, און איך קום פון די כח פון א גאט, עס איז א אנדערע לעוועל, וואס הייסט וואס הייסט איך קום מיט די כח פון א גאט, איך קום מיט א, אויך מיט א גאן, איך טו נישט עפעס אנדערש ווי דיך, די אידישע סאלדאטן טוהן נישט עניטינג אנדערש ווי די גוי'אישע סאלדאטן, שטייט אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר, יא, איז וואס? און ער שטייט נישט מיט א מיט א גאן, ער שטייט אויך מיט א רכב און א סוסים, אקעי נישט מיט א רכב נאר מיט א סלינג שאט, וואס א חילוק? וואס א גוד וואס א גוד סטרעטעדזשי למעשה וואס סטרעטעדזשי רייט? ס'איז נישט געווען אזא נאריש. יא. אבער וואס ער זאגט איז אז דו טוסט שטייסט דא ווייל דו גלייבסט אז דאס איז די ריעל דיין אנדערסטענדינג פון גאט. דיין גאט איז א לאולעס גאט. דיין גאט איז איז גאט ווייל ער איז דער שטארקסטע. דעטס וואט מעיקס הים גאד. פארוואס דינסטו דיין גאט? ווייל ער איז דער שטערקסטער. דו דינסט ווער ס'איז וואס איז שטערקער דינסטו? גאט איז דער שטארקסטע זאך. ער מאכט די רעגן און די דאס דינסטו אים. איך דין נישט גאט ווייל ער איז דער שטערקסטער. איך מיינע שטארקע זאכן זענען שטארק ווייל די אייבערשטער וויל זיי זאלן אזוי זיין. ווייל ס'איז דא א תורה וואס זאגט אז זיי זאלן אזוי זיין. ס'איז דא א שכל, ס'איז דא א רצון וואס זאגט אז זיי זאלן אזוי זיין. רייט? סאו איך גיי מלחמה בתור מצוה. אבער ס'איז נאר א חילוק אין עפעס אזוי ווי א איידיעל, אין א קליינע חילוק, זייער א קליינע דקות'דיגע חילוק וואס מאכט א זייער א גרויסע חילוק אין וויאזוי דו טראכסט פון די גאנצע וועלט. אין אנדערע ווערטער, די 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 האול קרועלטי אוו נעיטשער, אינקלודינג אוו יומען נעיטשער, איז נישט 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 פון דעם דארף מען זיך לערנען אז אז רחמנות אדער דעת איז עפעס אזא איינרעדעניש פון מענטש. דארף מען זיך לערנען אז דאס איז דאך א סדר, ס'איז דא א מהלך. איטס נאט א מיסטערי, איי דאנט טינק איטס א מיסטערי. מ'דארף לערנען, לערנען, מיט לערנען פארשטיין. ס'איז נישט, ס'קען אפילו זיין אז ס'איז דא א שכל וואס זאגט ווער ס'זאל געווינען וועלכע מלחמה, און פארוואס. נישט, וויאזוי זענען זיי געווארן שטערקער? איך מיין, די גאנצע תורה איז דאך געבויט אויף דעם, זיי זענען געווארן שטערקער פאר א ריזען, און זענען אנגעקומען פאר א ריזען, און אלע זאכן האט עפעס א מהלך. בעיסיקלי די איינציגע זאך וואס אידן מצוות איז האבן מלחמות איז זאגן די אייבערשטער פירט די וועלט. אה. יא? ס'איז סאו, איך האב גיי נישט יעצט לערנען די רמב"ם'ס פשט. איך זאג מיין פשט ביזדערווייל. די מצוה איז לא נישט צו מורא האבן. איך זאג דיך וואס עס שטייט. אדער די הבטחה. עס איז דא א מחלוקת. סאו קוק, די רמב"ם האט געזאגט אין אין ספר המצוות און אין זיין ספר אין הלכות מלחמה פרק ז' אין די פעידזש טרי. דער רמב"ם האט געזאגט אז קוק אין ספר המצוות אין די צווייטע פעידזש אין מצוה מיט לא תעשה נ"ח זאגט דער רמב"ם אז ס'דא א איסור, ס'דא א איסור מורא צו האבן פון פון די אויבים, אנדערע פלעצער שטייט מהכופרים, בשעת המלחמה, א מצוה, א איסור, אבל, אבער ס'איז א חובה זיך מתגבר זיין צו שטיין שטארק, ווער ס'אנטלויפט, ווער ס'האט מורא איז עובר אויף א לאו. ער זאגט אז ס'שטייט אפאר מאל די לאו. ווער ס'האט מורא אדער ווער ס'האט מורא און נישט אהיים געגאנגען? ער זאגט נישט גארנישט וועגן אהיים גיין. טעקניקלי איז דא רעדט ער פון נאכדעם נאכדעם סצענס וואטעווער. נישט קיין חילוק. ער זאגט אז ווער ס'האט מורא איז עובר אויף א לאו. סאו עס מאכט נישט אזויפיל סענס באלד וועסטו זעהן אז אויב וועט האבן נערוון צו זעהן אז ס'איז דא א מחלוקת וועגן דעם. באט ער זאגט אז דער רמב"ם קומט און ער זאגט אז דאס וואס שטייט לא תירא מהם איז א איסור. זיי טארן נישט מורא האבן. דער רמב"ם האלט אז ס'איז דא קאוז און עפעקט. טאמער גייסטו נישט מורא האבן גייסטו זיכער געווינען. רייט. ניין. סאו, און ער זאגט עס שטייט אפאר מאל. בעיסיקלי איף יו לאסט מיינט צו זאגן. און קומען די רמב די ראב"ד דארט, די ראב"ד אין די רמב"ן אין ספר המצוות קענסטו זעהן זאגט ער ווייסט נישט וואס ער וויל, ס'איז נישט קיין, ס'איז א הבטחה ס'איז נישט קיין מצוה. און ער פרעגט אפילו די קשיא וואס דו פרעגסט, אז אויב, נישט עקזעקטלי די קשיא, באט ער פרעגט אז ווייסט אויב אויב ס'איז א איסור וויאזוי קען וויאזוי קען זיין א ירא ורך הלבב, איז סתם א שייגעץ, זיי נישט קיין ירא ורך הלבב, האט דיך געגעבן די רעכטן, איז ביסט דאך שעמסט דיך נישט? קיצור אזוי פרעגט ער א קשיא, כ'ווייס נישט אויב ס'איז א עכטע קשיא, און די זעלבע זאך די ראב"ד אויך, זאגן זיי ווייסט נישט ווי קומט די מצוה, ס'איז נישט קיין מצוה ס'איז א הבטחה. אן די אדער סייד, די די גלייך די דא אויפן פלאץ די מגילת אסתר, די מענטשן וואס פארענטפערן די רמב"ם אין ספר המצוות, זאגן אבער די רמב"ן, ווייסט ווי איז דא די הבטחה? וואס הייסט הבטחה? אז דו דו זעסט א הבטחה אין די אין די חומש? שטייט אז יעדע מאל מ'גייט גיין אין מלחמה גייט מען געווינען, זאל האט נישט וואס מורא צו האבן, טאקע. ניין די ערשטע מאל שטייט. די אידן האבן קיינמאל נישט, זיי האבן קיינמאל נישט פארלוירן, סאו איך פרעג דיך וואס טייטש פון דעם פסוק? דער רמב ם העז א ווערי סיריעס ארגומענט, ער זאגט וואס טייטש פון דעם פסוק, מ'גייט קיינמאל נישט פארלירן קיין מלחמה? איך פרעג דיך, וועסט מיר נישט מורא האבן, מ'זאל זיין משוגע? אקעי, סאו דיס איז א בלענק טשעק פאר עני וואר, מלחמת רשות. איז נישט בעסער ווי נישט זיין? האבן בטחון אויף א זאך, האסט נישט געהאט קיין קלאפ, אויפקאמען. נאכאמאל, די סיריעס קוועשאן, די סעים קוועשאן אוו אלל בטחון, נאט א דיפרענט קוועשאן. נישטא אזא זאך האבן בטחון, טאנץ אראפ פון א דאך, די אייבערשטער וועט העלפן, איך מיין צו זאגן. ווער האט מער א טשענס צו געווינען, דער וואס רעדט זיך איין אז ער האט נישט מורא, אדער דער וואס טראכט לאדזשיקלי? איך פרעג דיך א שאלה, ס'איז דא אזא הבטחה אדער נישט? דער רמב ם זאגט ס'איז א מצוה. זאגט דער רמבן אז ס'איז א הבטחה. זאג איך, זאגט דער רב מגילת אסתר, איך געדענק נישט ווי עס האט געהייסן, אז ער ווייסט נישט וואס דער רמבן וויל, ס'איז נישטא אזא הבטחה. ווי זעסטו א הבטחה? ס'איז דא אזא הבטחה אז אויב ס'איז דא אזא הבטחה איז עס געווען א נבואת שקר, איך מיין די אידן האבן שוין פארלוירן אסאך מלחמות. וואס הייסט א הבטחה? הבטחה אז וואס? הבטחה מיינט צו זאגן, איך זאג איבערטייטש, געווענליך רוב מענטשן פארשטייען, הבטחה מיינט צו זאגן, לא תירא מיינט נישט דו זאלסט נישט מורא האבן, קענסט יא מורא האבן, דו האסט נישט וואס מורא צו האבן, רייט? ס'איז דאך טייטש הבטחה, ליינט די פסוק אנדערש, רייט? לייק א לאט אוו טיימס, א מחלוקת שטייט מען זאל מוריש זיין ארץ ישראל, איז די מחלוקת א פארקערטע מחלוקת, רייט? הער הער אויס א סעקאנד, די פארקערטע מחלוקת, די רמבן, די רמב ם זאגט ס'מיינט אז דו וועסט, די רמבן זאגט דו זאלסט, רייט? איז אין לשון קודש איטס דערס נאו דערס נאו וועי אין די אין די ווארד טו נאו אויב עס טייטש וועסט אדער זאלסט. די הבטחה איז אז אז דו גייסט נישט מורא האבן, הבטחה איז אז נישט האבן פארוואס מורא צו האבן. איי טינק דעט דאוז טינגס גאו טוגעדער, דו וועסט נישט מורא צו האבן איז זיכער א נארישע הבטחה, איך קען אסאך מענטשן וואס האבן מורא. אז גייסט געווינען. סאו דאס מיינט אז דו זאלסט האבן וואס מורא צו האבן, דאס איז וואס ס'מיינט, רייט? אז ווער זאגט אז ווער פירט אויס אז דער אייבערשטער איז דא. אז שלעכטס געשעט זאגט מען אלץ אז ס'איז געווען פאר גוטס, יו נאו. נאכאמאל, ס'איז דאך סתם נאריש געמאכט, נו, האסט נישט דארפן מורא האבן נאר שטיין נאר גיין רואיג צו די שחיטה, איך מיין סיריעסלי, דאס איז אפילו קיין, איך מיין אז דאס איז אפילו נישט די רמבן איינגעפאלן. וויאזוי איז נישט א הבטחה? אזוי רעדט מען היינט אין בארא פארק. ווייל ס'איז נישט דא אזא הבטחה דא, כ'פארשטיי נישט, כי תצא למלחמה תנצח דאס שטייט דא? קאם אן. דאס דאזענט מעיק עני סענס. חוץ דעם וואס ס'האט א גוטע ראיה, און די נעקסטע שטיקל שטייט אז ס'איז דא א אישו ורך הלבב, כ'פארשטיי נישט די וויסט. קען נישט זיין. איך פארשטיי, איך פארשטיי, איטס דזשאסט נאט טרו, איטס אימפאסיבל. נאכאמאל, אויב איך האב, אויב איך האב, אויב איך האב צוויי פשטים אין א פסוק, איינס איז נאנסענס, די אנדערע מאכט סענס, איז, אונז רעדן זיך וואס האנדלט זיך דאך וואס פשט אין די פסוק, דאס שטייט, איך זאג ס'שטייט נישט, די רמב ם זאגט ס'שטייט נישט, איך האב א בעסערע פשט, ס'שטייט אז מ'זאל נישט מורא האבן, דאס מאכט סענס, מ'דארף פארשטיין פארוואס ס'מאכט סענס, איט דאזענט עקטשעלי ענסער די קוועסטשען, קאוז אפשר זאל מען יא מורא האבן. און צווייטנס, ס'האט א גוטע ראיה, זאגט שטייט דאך אין די נעקסטע פסוק אז איינער האט יא מורא, זאגסט אז ס'איז א הבטחה מ'זאל נישט מורא האבן.